May kanwat iti municipal government iti Aringay La Union iti panabakunaan para iti agindag iti nasa ungaili. May basa iti report dito Aringay La Union nga iti panabakunaan kada ituding nga maigisayang kan iti duangal daw partikular inton September 30 kaya October 1, 2021. Naman nga dato'y kat para kanita second dose, wano na iti nakapag first dose kanita napalabas nga lawas. Second report nga iti brand ti bakuna mausar kahit pakarabanan iti Sputnik V kahit iti AstraZeneca. Dito katap no makompleton iti bakuna dagiti na bakunaan iti first dose balasidlang kadagiti ag tuntuloy pala nga panagbakunaan para kadagiti ag first dose. Iti venue iti panagbakunaan kadijay amphitheater iti nasa Ongaili kini damot iti municipal government ti Aringay La Union kadagiti ag pabakuna ang masapol na sumurot da kadagiti alagadan iti health protocol tap no maliklikan iti panagwaras iti virus iti COVID-19. Para di Bomb Reports afternoon edition natin ni Bombo Daniel Asabal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo, Bombo!